De lar mem, ki enn mari lindistri sa, pa pe bizin inport matier premier depi sipa ki pei, parski li trouv avek nou. Noumem, nou prodwir, nou fer. Korek? Me vwala, kouma Jasmine inn dir, nou anvi ki zot investi ladan, dan sa matier premier la, pou ki, kouma dir, li emerze. Get kantite zenn talan pe leve, e parmi nou, ena Big Francky, ena Sky 2B, ena enn ta ankor, enn ta. Si bizin site, ena tro boukou. Me ki plan ki pe mete pou zot, le zis pe dir pe pou investi lor bann artis emerze? Lerla kalme. Ki kalite investisman la? Mo sir si mo dimann Big Francky oubien Sky 2B la, sipa li konpran ki li pou gagne, tou res flou. Personn pa pe konpran. E la, zisteman, Jasmine inn koz enn zafer osi inportan, e la, nou pou pas laparol Boyzini pou koz lor la, se studio. Studio. Eski nou, artis, nou pe dimann gouvernman fer enn studio? Me avan gouvernman fer so studio, tou sa bann artis la pa ti pe anrezistre sa? Ena bann artis la ki inn anrezistre, mo krwar, dan bann 1940, 1960, avan minis la, minis finans, avan li ne, ti deza ena artis ti pe anrezistre, epi tir 45 tour, pe tir CD, pe tir tou. Korek? Mwa, lepok la, mo kapav ti ena CD, ti ena kaset, ti ena sa bann zafer la. Me nou, pa sa ki nou pe rode nou. Zisteman, mo pas parol, nou pas. Amenn de lavan bann pwin ki vreman nou trouv bizin konsidere, parski kan le bidze prezante, ena boukou kiksoz ki pa'nn reponn o bezwin dezartis, mem si avan le bidze, inn ena konsiltasion avek le minis Finans, ki zordi nou ankor pe poz nou lakestion, kisannla ki'nn reprezant bann artis dan sa konsiltasion la, parski kanmem nou bizin fer Leta konpran ki ena bann asosiasion ki anrezistre. Donk, nou prezans inportan. Se nou ki konn nou sekter, nou bizin dan sa konsiltasion la pou ki sakenn kapav retrouv li alafin dan bidze ki pe prezante. Alor, nou soulev le pwin de stati dezartis, e parski de nos jours, ki nou ete? Nou ankor pe poz lakestion. Kifer nou bizin sa stati la, nou fer li konpran linportans, e eski nou ankor konsidere kom self-employed, ki ti donn nou san nou aprobasion? Vwala. E nou'nn koz osi linplemantasion bann tarif ki ti deside par le cabinet meeting le 23 juillet 2021 pou copyright owners. Se enn kestion ki toultan inn souleve dan diferan konferans de pres, malgre ki AACM ti met lanfaz desi, touzour an atant. Alor, nou'nn koz osi kan le nouvo rate pou inplemante, e nou soulev le pwin ki inn ena enn mank a gagne. Kisannla ki pou ranbours sa mank a gagne la? Tousala, li bizin pran an konsiderasion, parski dan bidze la pa tann tousala. Nou'nn koz osi lor National Art Fund ek bann diferan scheme ki li'nn mansione dan le bidze, ki pou nou, mo pa dir li initil, me deza ena bann scheme ki existe, kot deza pena latransparans, kot deza li pa enn scheme ki zot tou pe gagn akse. Kisannla pe benefisie sa? Union des Artistes inn demann enn lalis ki li pibliye, ki li rann sa piblik, kisannla ki benefisie tou bann scheme ki finanse par le fon piblik. Apre, nou koz osi lor nou post-budget feeling, kot nou kone dezan tou bann artis bloke, san konser, san reveni, pa fasil. Me ki bidze ki'nn prezante pou kapav ed vreman larelans, sirtou ki nou kone pandan dezan li pa'nn fasil ek tou sa bann protokol saniter? Nou'nn koz osi enn plan dirzans ki nou ti deza demande alepok, avan prepar bidze, ki pa'nn met an plas, enn plan dirzans zisteman pou tou le sekter. Kan nou koz sekter de lindistri mizikal, zot bizin mazine ki pena zis santer, pena zis teknisien de son, pena zis mizisien, me ena enn bon nonb de personn ki gagn travay, ki viv de sa. Nou'nn koz lor bann devlopman pozitif ki li'nn aporte, kouma, biensir, li pe anvi ed bann zenn pou releve, pou donn zot, pou promouvwar bann zenn, li pe met an plas sertenn soz pou zot, se tre bien. Me nou ena ankor kestion desi, akote, ki li'nn prevwar, ki mo pou les mo kamarad devlope pli tar. Nou'nn koz lor renovasion ki li'nn mansione pou bann teat. Se tre bien li renove. Renove pou kwa? Kisannla pou gagn akse, ki'nn prevwar akote pou tou sa bann ki perform dan teat.